ก็แล้วแต่ผมโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นสสฝ่ายค้านเนี่ยยังไงผมต้องเป็นกังวลต่อเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อความรู้สึกหรือจากการสำรวจของภาคเอกชนไทยเราเองเนี่ยชี้ให้เห็นชัดว่าปริมาณการคอร์รัปชันนั้นเพิ่มขึ้นนะครับมีตัวเลขสูงถึง 30-35% ของงบประมาณนะครับแล้วก็งบประมาณที่พูดถึงก็คืองบที่ท่านบอกว่าจะโปร่งใสนี่แหละครับคืองบป้องกันฟื้นฟูน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็น 350,000 ล้านที่ต้องกู้ยืมมาหรือจะเป็น120,000 ล้านแรกค่ะและที่ทุกท่านได้รับชมไปนั้นนะคะคือเทปบันทึกภาพงานแสดงวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญนะคะต่างทัศนะร่วมมุมมองพี่น้องตลาดทุนนะคะซึ่งท่านที่สนใจรับชมฉบับเต็มนะคะสามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของสภาธุรกิจตลาดทุนไทย www.fedco.or.th ค่ะและช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการสัมมนาในวันนี้ค่ะเรียนท่านประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยท่านกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Our keynote speaker Chief Economist Asia Pacific Deutsche Bank Dr. Michael Spencer ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสัมมนาวิเคราะห์เศรษฐกิจเปิดยุทธศาสตร์ธุรกิจไทยปี 2556 เติบโตเข้มแข็งบนความผันผวนนะคะจัดโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาร่วมถ่ายทอดมุมมองค่ะเกี่ยวกับทิศทางธุรกิจไทยในปีหน้านี้นะคะซึ่งเชื่อแน่ว่าสิ่งที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะในการเตรียมความพร้อมการดำเนินธุรกิจในปีหน้าค่ะก่อนอื่นนะคะขอเรียนเชิญคุณไพบูลย์ นลินทรางกูลค่ะประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะกราบเรียนท่านกรรมการและผู้จัดการตลาดทรัพย์ประเทศไทยคุณจอมพรโชติกเสถียรท่านกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยทุกท่านนะครับคงเอ่ยนามไม่ได้เยอะเหลือเกินแล้วก็ดร. ไมเคิล สเปนเซอร์นะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมและคณะกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยขอขอบคุณทุกท่านนะที่มาร่วมงานในวันนี้อย่างคับคั่งเลยนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนในหัวข้อเปิดยุทธศาสตร์ธุรกิจไทยปี 2556 เติบโตเข้มแข็งบนความผันผวนนะครับงานสัมมนาครั้งนี้นะถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมที่สภาธุรกิจตลาดทุนไทยเนี่ยตั้งใจจัดขึ้นร่วมกับสมาชิกของเราทุกองค์กรนี่นะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อทั้งภาคธุรกิจของไทยแล้วก็ท่านนักลงทุนเองนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยท่านจะได้รับฟังข้อคิดเห็นที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะโดยเฉพาะกำลังจะเข้าไปสู่ในปีหน้าแล้วเนี่ยทางด้านภาคธุรกิจคงจะต้องเริ่มทำเรื่องบัดเจ็ตต่างๆผมคิดว่าคงจะน่าจะเป็นประโยชน์มากเพราะสมาชิกเราทุกคนเนี่ยก็ส่งวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิระดับหัวกะทิมาหมดเลยนะฮะก็คงจะเป็นช่วงภาคบ่ายที่ผมคิดว่าจะน่าสนใจมากๆงานในวันนี้จะแบ่งเป็นอยู่3ช่วงนะครับช่วงแรกเลยเนี่ยเราจะเปิดกันด้วยทิศทางเศรษฐกิจโลกก่อนนะฮะแล้วก็ความหมายที่จะมีต่อธุรกิจและเศรษฐกิจไทยโดยเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะฮะจากท่านดร. สเปนเซอร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าที่ดูแลทางด้านการวิจัยเศรษฐกิจนะฮะของทาง Deutsche Bank จะมาเสนอมุมมองให้พวกเราได้รับฟังกันนะฮะว่าเขามีมุมมองอย่างไรโดยเฉพาะ Deutsche Bank นี่เชี่ยวชาญทางยุโรปอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยยุโรปก็มีวิกฤตอยู่จะได้มาฟังกันนะฮะว่าจะเอายังไงกันดีนะครับปีหน้าแล้วประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้างส่วนช่วงที่2เนี่ยนะฮะก็จะคุยกันเรื่องยุทธศาสตร์ธุรกิจที่เหมาะสมสำหรับปี 2556 นะช่วงนี้จะเป็นการวิเคราะห์ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจทั้งในแง่ดีแง่ร้ายจากกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆนะการวิเคราะห์แนวทางในการวางกลยุทธ์การดำเนินงานในปี 2516 รวมทั้งรับฟังมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนรายบุคคลนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ช่วงที่3นะจะเป็นในช่วงของกลยุทธ์การบริหารการเงินของธุรกิจไทยในปี 2556 นะฮะอันนี้จะเป็นช่วงวิเคราะห์เรื่องการวางแผนทางการเงินที่เหมาะสมสำหรับปี 2516 นะฮะซึ่งรวมถึงข้อมูลด้านการตราสารหนี้ทิศทางดอกเบี้ยฟันโฟลต่างๆนะฮะอันนี้ผมคิดจะน่าสนใจมากนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะผมในนามสภาธุรกิจตลาดทุนไทยก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าวิทยากรทุกท่านที่ได้สละเวลามาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ
Ladies and gentlemen, I have a great honor to introduce you our keynote speaker for this afternoon. Dr. Michael Spencer has joined Deutsche Bank since 1997. He was made chief economist for Asia Pacific in 2003, and from then on he has he's been the head of global markets research for Deutsche Bank, and he's led the economic team of Deutsche Bank since then. Prior to joining Deutsche Bank, Dr. Spencer worked at the IMF during 1990 to 1997. He has published a lot of articles on different aspects of financial economics. He holds a PhD from Queen's University in Canada. I'm sure we are going to learn a lot from Dr. Michael Spencer. And without further ado, I'd like to invite Dr. Spencer to come on stage, please. Please join me in welcoming Dr. Spencer. Well, thank you very much, Tom, for that introduction. And I'm very grateful to FETCO for inviting me to Bangkok today to speak to you. It's always a pleasure to come to Bangkok. I always tell my colleagues here that I don't come often enough. So I'm very pleased to be here. You couldn't have picked a better time, I think, for this conference. The Thai stock market is the #1 stock market in Asia, trading at the highest levels since 1996. The Thai economy is doing very well, having bounced back very strongly from last year's floods. Inflation is at the middle of the central bank's target zone. The current account is in balance. Everything looks fine in Thailand. So I'm going to talk about the rest of the world. It's always dangerous when you start off so positive, then to say that we're going to have an economics presentation. So I hope that I don't leave you at the end of the afternoon terribly depressed. I'm going to talk about Europe. I'm going to talk about the US. I'm going to talk about China. Two of those regions, I think what I'll have to say is rather more positive than you would be hearing elsewhere. For the other one, perhaps not so. So 2 out of 3 maybe ain't bad, as the song says. To summarize very quickly before I get going, the message is the following. We have spent 4 or 5 years dealing with a global financial crisis. We think that the European part of that has been dominant over the last, say, 3 years, is beginning to recede into the background in terms of importance. Over the next 6 months, we will be less and less worried about euro risk, the breakup of the euro, less worried about financial and economic instability from Euroland. We will be, I think, probably more worried about instability coming from the United States. And I'll run through that argument, but it has to do with this fiscal cliff and the very unsettled nature of US politics today. And then I'm going to talk about China. Every meeting I have anywhere in the world always starts with China, so I'm going to end with China today. And my views on China is that China is fine. China is not about to blow up. There's no hard landing. There's no financial crisis. Things should get a little bit better, probably not a lot worse. But we should certainly not expect China to look like it did 5 or 6 years ago, really ever again. So let me start with Europe. There are a number of things to say about Europe, but I think the most useful thing to say and to discuss is that there is a plan in Europe for dealing with countries like Greece and Portugal and Spain and Ireland and Italy and anybody else that comes out of the woodwork with deep-rooted economic and fiscal problems. And that plan looks a lot like the way the IMF dealt with Asia 15 years ago, or Latin America in the 1980s. It is a fairly standard approach. In the European context, we have the IMF, the European Union, the European Central Bank that have combined their forces. The newspapers call them the Troika. 3 participants combined to provide stopgap, temporary
financing for governments that would not be able to borrow from the private capital markets, and to provide that financing for as long as is needed to implement economic adjustment programs that get that confidence back. In the European context, there are additional wrinkles around how that works. They had to set up something that looks like a mini European IMF. We used to call that the EFSF, the European Financial Stability Fund. That has, as of this month, been taken over by the European Stability Mechanism. That is actually the body that provides the loans. But you have a fairly orthodox approach. The IMF, with the European Union, agrees on conditionality, provides the funding, the governments implement adjustment programs. Meanwhile, the ECB has committed to providing unlimited liquidity to the European banking systems. Overnight, 1 week, even on a couple of occasions now, very long-term refinancing operations. So there is really almost no risk at this point of a repeat of anything like the Lehman shock, the extreme illiquidity in a banking system anywhere in Europe. When you've got a central bank that is promised essentially to print as much money as the banking system needs to stay liquid, to stay afloat, it's really hard to get too worried about financial crisis events, because a financial crisis, at the end of the day, is a liquidity event. So with a central bank providing unlimited liquidity to banks, we can't really have a financial crisis. With the IMF, the ESM, the EU, providing financing for governments that are implementing structural adjustment programs, the fiscal risks recede. And then the second thing the ECB has done recently is to slightly position itself in between providing liquidity to banks and the role of the ESM in providing liquidity to governments. And that is that last month, the ECB promised that if any government in Europe had what we would think of as a program with the IMF and the EU and was availing itself potentially of ESM money, or if they just had signed a memorandum of understanding with the European Union in which the two sides agreed on what policies that government would implement, then the ECB would be prepared to buy that government's bonds in the secondary market. It's not allowed to invest in primary bond issuance, but they would buy bonds in the secondary market in amounts that are, at least in theory, unlimited. The ECB has not said whether or what constraint they would put on these OMT operations. So we have liquidity provided to banks, we have funding provided to governments, and we have the ECB providing liquidity to the government bond markets. The longer-term part of the strategy in Europe is to fix the euro. What the crisis over the last few years made plain to everybody else, but which the experts in Europe knew back in 1999, was that the European monetary union was badly designed. They had constructed a monetary union, but with very weak fiscal discipline. Now, when economists think in terms of what is needed to support a fixed exchange rate mechanism, you have to have serious fiscal discipline. You need serious fiscal flexibility, as we have in Hong Kong, for example, the ability to allow deficits to rise and fall, revenues to rise and fall. You need to have very flexible labor markets, and you need to have that kind of discipline in your fiscal policies that was lacking in Europe. Now, we knew it was lacking in principle because there was no real mechanism prior to 2010 for any real coordination of fiscal policy. We didn't know how bad that error was until 2009 when the Greek government put up their hands and said, by the way, we have been underestimating or underreporting debt and deficits for the last 10 years. We have much more debt than you think. Our deficit is more like 9% of GDP, not 3%. So there is an element of deceit in the Greek part of the crisis. But as part of the strategy for resolving the European crisis, governments are committed to building a proper fiscal union in Europe.
to complement monetary union.